Okupante sira-ne'e durante ne'e hala'o kuarentena iha Hotel Luz Clarita hamutuk ema na'in-sia, no iha Hotel Mong Kok Luxury hamutuk 11. Diretór Gabinete Apoiu Jurídiku no Kontesiozu Ministériu Saúde, Belarmino da Silva Pereira esplika, sidadaun hirak ne'e remata ona sira-nia prosesu kuarentena iha loron rua no tolu liubá, maibé foin bele fila ba uma, tanba sei hein rezultadu teste. Ita-nia maluk sira sai husi karantina iha sentru karantina fatin rua. Sentru karantina ida iha Luz Clarita, ne'e totál na'in-sia, sira na'in-sia ne'e mane hotu. I depois iha Luxury ne'e sira na'in-11, sira na'in-11 ne'e mane na'in-neen, feto na'in-lima. Husi sira na'in-11 ne'e, munisípiu Dili iha haat, i depois haat ne'e feto hotu. Munisípiu Bobonaro iha rua, feto ida mane ida, i depois Manatuto, Ermera ho Lautém na'in-rua, Bobonaro, ya, Bobonaro na'in-rua, Ermera na'in-rua, Lautém na'in-rua, Manatuto na'in-ida. Molok desloka ba ida-idak nia munisípiu, ekipa saúde mós fahe sertifikadu ba okupante sira, hanesan evidénsia ida katak sira la iha sintomas ba COVID-19, maibé tenke kontinua mantein meius preventiva sira ne'ebé Ministériu Saúde fó sai ona. Cidália Fátima, Jaime dos Santos, GMN.